Mohon maaf, ketinggalan kacamata. Horas Madita Saluhut, Taprede Marohata. Advent merupakan kado dari Allah dalam rupa Yesus. Kelahirannya begitu ajaib dan selalu dikenang sepanjang masa. Dialah kado terindah yang pernah kita terima dari Allah. Fokus kebaktian pada minggu Advent keempat mengarah kepada kelahiran Tuhan di Bethlehem, seperti yang diberitakan oleh para nabi dalam perjanjian lama. Lilin Advent adalah simbol melambangkan terang Allah dan perdamaian yang dari Allah. Kita menyalakan lilin ini sebagai tanda harapan Allah bagi dunia. Harapan yang mengalahkan keputusasaan. Harapan yang bernama Yesus. Syair sebuah lagu gospel kuno yang telah memberkati banyak orang yang hidup dalam tekanan berbunyi begini. Ada sisi terang di suatu tempat. Ada sisi terang di suatu tempat. Jangan engkau beristirahat sebelum menemukannya. Ada sisi terang di suatu tempat. Kita juga dapat menemukan sisi terang dalam kasih yang kita bagikan. Di dalam Allah yang cukup peduli untuk mengirim para malaikat yang akan memproklamirkan kebenaran. Ya Allah yang merupakan sisi terang, tolonglah kami untuk melihat dan mencari harapan pada saat-saat yang tampak suram dan tiada harapan. Tolong kami untuk mengetahui dan meyakini kehadiran-Mu di dalam hidup kami, sehingga kami tidak takut dan gentar di dalam Yesus, Sang Terang Sorgawi yang abadi. Amin. Marende Mahita. La
marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi parbadia, na tumapa langit, dohot tanoon. Amen. Manete hima aka langit siang kitjang, jala diusehon aka obun ma udan hati goran. Buhama tanoon jala diparbuehon hatuaon, dohot hati goran. Aka langit do mamaritahon hamulian ni debata. Jala jadi jadian ni tanganat do pinabuan ni narata-rata ni langiti. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali amanami, jala debata nami. Namandok maulete do hami tuho, sian nasa rohanami, ala disuruh anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na paluahon hami sian dosa, dohot hamatean. Hu pangedo hami, sepatiur jara rajai ma rohanami marhite hite tondi perbadiai, asa unang hu rohanami mida hamet meton nai. Urupi hami, asa lambutan da hami ibana raja naung roi, si semua ni sandok jol mana dilihat portibion. Amen. Hundul maita. Maren dia maita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion ima patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banwa gidjang, dohot na di banwa tongaon, ro di na di bagasan aik na di torni tano, yang go tunggabe si sombaon, manang si oluan. Dia dolapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asa dan jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi olan begu manang ulpuhan ni hadat tuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rap mangido gogo mahitasian Tuhan di bata, lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata, saya pargogoy mahami mangulahon na hobar tepatik mi. Amen.
Ta topoti madosata di jolonoi debata, martang yang maita. Ale Tuhan debata, na badia jala na bonar, para si roha, jala partalup ni roha, jala na basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni, saya sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukkoni asini roham. Hati goran napi natupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tu jolom. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami, akana hinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringotu hasesani dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nungapola hupasisi aka panglosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau ai audo si paluaho. Hasangapon ma di debata nagdiginjang. Amen. Hundulman. Maren di mahita. Di bege Sion hata, ni akan marhal hutana, mamiton las rohanai, ai jonok ale alena, pargogo di hasitongana, na bicardo bitang nai. O Jesus na burju, sai Roma hotiku, siana mangihut bedofan sude, Tuhan lalas ni rohami. Sangapu hendehon hami, Iho Jesus Tuhan kami, mardongan si paluani, ai mutihana umuli, dobohan ni putam na uli, marende sasude isi, dandung binegeni, nasian tanoi, las ni roha, si songoni namasai, di surga saleleng lai. Tabegema hatani debata turpuk ni arimingguon ima nanienet sian panurirang Yesaya bindu 62 mamuka maisian ayat sada sahatro di ayat 5 hujaha hamima dihita. Alani Sion dang tarbahen ausip jala alani Jerusalem dang olo au popoman paima binsar hati goranna songon sondang ni mata niari jala hatuauna songon sulu-sulu na marsi gorgor. Jadi idau niaka bangsa parbegu ma hati goranmu, jala salehut akar raja hamulewanmu. Jala ikon margoarhon goarna ibaruho si pabuaon ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamulean maho di tangan ni Jehovah. Jala tupal harajon di tangan ni debatam. Dang be goarau ni halako na tinadikon, jala dang be dohonon natut tanom halongonan, ai goron namaho
Hasoloan ni roha kudo ibana jala tanomi. Naung marharajaan doho. Ailomo do rohani Jehovah mida do jala marharajaan tanomi. Ai songon rikot ni doli-doli mangaririt na barbaju. Songon ni do rikot ni akka anakmu mangaluliho. Jala songon las ni roha ni panguli mida na niolina. Songon ni do las ni roha ni di batam midaho. Ido sahatna martua do akan natu mangihon hata ni di bata jalan nang peopsa. Amin. Sae mahamuna na burjurohai Pagalak lampunguna nang sanggo bornini Nang berat si pangoli turoro anani Natong makasiholi padomu anai Ahuna holong roha di huta Sioni Saitomu rajamuna maras ni rohami Ai ariras ni roha maju panggihamu Amuna di horona parsanggulon nado Taha tidak kon maha porseotai songona hina tidak kon nidongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo na suatu dosan na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus. Ana di debata Jehovah na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria. Na gabe-gabian si Antoni parbadia at dorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal lu ibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo laul hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni disima ibana pai memulak sogo tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditoni parbadia jala adong sada huria na badia huria hato pania Kristen akan na badia dohot diase sani dosa dohot diatain na mandok mulak mangulu sogot daging halak naung mate dohot jangoluan na sora suda amen hundam.
Cek. Oke. Salam amanginang, selamat hari Minggu ma dihita salutna. Izinkan kami bacakan warta jemaat pada hari Minggu tanggal 21 Desember 2025. Yang pertama, nama minggu, Minggu Advent keempat, dengan topik ditopot debatado bangsona, Allah melawat umatnya. Selanjutnya, himbauan dalam beribadah dan tata ibadah paperless. Untuk mendukung pengurangan pemakaian kertas paperless, gereja telah mengurangi cetakan tata ibadah dan cetakan warta jemaat. Warta jemaat diprioritaskan hanya bagi jemaat yang lansia. Parlando menghimbau jemaat untuk mengakses tata ibadah dan warta jemaat melalui layar videotron atau file PDF warta jemaat dan tata ibadah yang dikirim oleh Parlando sektor atau scan melalui barcode yang ada di kursi jemaat dan pintu masuk. Selanjutnya persembahan. Pada hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 di ibadah pukul 7.30, 10.00, 16.30 kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk Huria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus pendukung dana Natal tahun baru 2025 dan mendukung sentralisasi. Yang B, persembahan bulanan dan pilihan tahun. Sehubungan dengan memasuki bulan Desember 2025, maka kepada seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan pilihan tahun 2025. Untuk informasi lengkap dapat menghubungi Bendahara Huria Sentua Endita Pasar Ibu Purgultom atau kepada setua sektor masing-masing. Selanjutnya ibadah malam Natal, ibadah Natal pertama dan ibadah Natal kedua. Pada hari Rabu tanggal 24 Desember 2025 kita akan melaksanakan ibadah malam Natal, yaitu pukul 15 WIB dan pukul 18.30 WIB. Pada hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 kita akan melaksanakan ibadah Natal pertama dan perjamuan kudus masuk pukul 7.30 WIB dan 10 WIB. Pada hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 kita akan melaksanakan ibadah Natal kedua dan baptisan kudus masuk pukul 10 WIB. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti rangkaian ibadah tersebut. Dan jemaat yang membawa kendaraan bermotor dan telah mengikuti ibadah malam Natal atau ibadah Natal di sesi pertama diharapkan untuk segera pulang agar jemaat yang akan mengikuti ibadah sesi kedua dapat memasuk dan memarkir kendaraannya di sekitar gereja. Selanjutnya, gladi bersih ibadah malam Natal dan ibadah Natal. Pada hari Selasa tanggal 23 Desember 2025 pukul 15 WIB bertempat di gereja akan dilaksanakan gladi bersih untuk persiapan ibadah malam Natal dan ibadah Natal. Kepada seluruh panitia dan petugas yang terlibat dalam ibadah tersebut diharapkan kehadirannya. Dan ada catatan tambahan, yang kedua adalah latihan kor gabungan akan dilaksanakan setelah ibadah siang ini. 9. Sakramen baptisan kudus. Pada hari Jumat 26 Desember 2025 pada Natal kedua dalam ibadah pukul 10 WIB akan dilaksanakan sakramen baptisan kudus. Bagi jemaat yang akan membawa anaknya untuk dibaptis dapat mendaftarkan ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi kartu keluarga, fotokopi akta kelahiran, fotokopi akta pernikahan, dan form pengantar baptis dari Sentua Sektor. Selanjutnya pendaftaran katekisasi CD 2026. Gereja membuka pendaftaran bagi jemaat yang akan mengikuti katekisasi CD tahun ajaran 2026. Jemaat yang akan mengikuti belajar CD dapat mendaftarkan diri ke sekretariat dengan membawa fotokopi akta lahir anak, akta baptis, kartu keluarga, dan surat pengantar dari Sentua Sektor.
Belajar CD akan dimulai pada bulan Januari 2026. Selanjutnya berita Dewan Koinonia. Yang pertama seksi sekolah minggu, bakti sosial, Natal sekolah minggu. Sekolah minggu akan mengadakan bakti sosial Natal sekolah minggu yang akan diberikan kepada anak sekolah minggu di HKBP Enggano dan anak-anak di Yayasan Tapanuli Nature. ASM HKBP Bandung Reformandia akan memberikan bakti sosial berupa baju Natal layak pakai untuk anak-anak di Yayasan Tapanuli Nature di Toba dan celengan kasih untuk anak sekolah minggu HKBP Enggano. Selanjutnya ucapan selamat ulang tahun. Dalam minggu ini jemaat kita ada tercatat 21 orang yang berulang tahun. Untuk Amanginang yang berulang tahun hari ini kiranya berkenan untuk bangkit berdiri di tempatnya masing-masing. Baik, terima kasih. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis di Yesaya 43 ayat 2. Apabila engkau menyeberang melalui air, aku akan menyertai engkau, atau melalui sungai-sungai, engkau tidak akan dihanyutkan. Apabila engkau berjalan melalui api, engkau tidak akan dihanguskan, dan nyala api tidak akan membakar engkau. Atau dalam bahasa Bataknya, ai molo dibolos ho aek, dongan mumuh doau, manang ditari-pari doa, ho aka batang aek, dang umbangan naho, tung surape mardalan ho di bagasan api, dang mosokon naho, jaladang gorho pahenon di lila ni api. Yesaya 43 ayat 2. Terima kasih Amak, silakan duduk kembali. Berita keuangan. Berita keuangan minggu ini total keseluruhan 47.570.917 rupiah dengan peruntukan dari untuk Huria 24.429.601, untuk sentralisasi 22.301.244, dan untuk pembangunan 840.072 rupiah. Selanjutnya revisi Warta Jemaat Minggu tanggal 14 Desember 2025. Pilihan tahun nomor posting 7.43. Tertulis keluarga DJ Sirait Boru Nababan dari sektor Efrata tahun 2025 Rp300.000. Seharusnya keluarga DJ Sirait Boru Gurning Efrata 2025 Rp300.000. Baik, sekian Warta Jemaat Minggu tanggal 21 Desember 2025. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Marandia Mahita.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatta martangiang mahita. Puji-pujian hamaleate diho o debata nami para si roha pardenggan basa marpungu mahami tutu tingin anonon bagas joromon. Lau ubigi hatam nabadiai asa martaba-taba hapur siaon laptaba gugunami mangadupi saluhut nama saat tong o debata useho matodim nabadiai asa marsitutu hami ubigesa jala dapot nami pangatusion na lumehet marhite-hite Yesus Kristus si palua hami amen. Hurian itu hatta turpuk dihita di bagasan minggu tasadarion sian Lukas sada ayat 60 itu sahat rodi ayat 70 sia rap mahita ubegesa gokto di parbadia ma si Sakarias amanai gabi manurirangi ma pinuji ma Tuhani debatani Israel ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna dipatindang dohita dihita taduk haluaon dibagas nisi Daud na posonai hobbar tuna hinatahonna marhite sian soara ni akka panurirangna nabadiai sian narobi haluaon sian akka musuta do siat tangan ni akka namak kosomi hita lao mangasihi akka amatta marningot padanna nabadiai ima warina na ni warihon na disi Abraham amattai Pabua lehononna tuhita asahita marhalado diadopan nain sopola marhabia rabbe dung malua hita siat tangan niakka musu marhaba diao jala marhatigorat diadopan nain saliling hita mangulu yaho anaha targoar mapanurirang nin nasutibul aipa tujolo ni bohini tuhani doho paturehon akka dalanna lao patadahon tubang sona haluaon marhite sian hasesaan ni dosa nasida hinorhon ni pangasi ni debatatta ai binahen ni idoro na bisar sian gijangi manopot hita lao sumodangi akkana huddul di bagasan ha holomon akka nani linggoman ni hamatean patongoton lakata tudalan hadamean ima sahatna hurian itu hatta oma minggu parpudi Advent dalam masuk tu tahun baru ma kalender ni huria, kalender gerejawi. Jala molo omahira ujung, godang guaka hami padita majami tahon, omaharadion na parpudi, songon payaso jabu, pature-turehon, mabay bagak, jabui, menghias. Ayo pete tahias dote dohot Natal. Alai danga dong be konsistensi di hita. Di distrik Natal li Pangulan Agok Tinggi tanggal 3 Desember ro. HP Advent dopenian bulan ni Advent dopiate. Bulan di Natal li sekolah minggu hita dimulai Natal liaka kategorial lo itu ngaitor Natal kategorial HP Advent dope
ngagalak lilini te. Jadi hirana gabe danga dong be sebetulnya urutan ni tanggal-tanggal di huriai. Tanggal ot, tanggal an, tanggal dang be. Apa na jolo masai diaturehod do. Tegas, konsisten. Molo Advent, ba Advent ma. Ay pangaradiod do. Ido temanya Advent sebetulnya dungo jala radi. Ido pangatusion ni Advent sada, Advent 2, Advent 3, Advent 4. Dungo jala radi. Bahasa ikut dungo. Asa taboto takas. Jala ukap sude pakilalaan pikirata. Benar ni guari mulu dungoi kesadaran mai. Kita sadar kita berada di mana. Taboto manang na di dia kita. Taboto partikiata. Taboto sude di nahu humaliakta. Ido lapatan ni nadungo. Bamolo rade antisipatif maguari. Ngai boto apa yang akan dia persiapkan. Ngai boto tarhira songod dia namasa naneng rotu joluna. Ido banna minggu Advent diguari do minggu dungo jala rade. Jala godanggo di jamita hotu hita naeng Roma inna godanggui tamu agung, tamu istimewa, tamu yang mulia. Karena itu taparade majabut tahun asa iya asa sabaga asa denggan asa anon sonang naneng roy. Tasapu godanggo nasi pata itu catate, icat lampu paha alonyo plastik hado ko hado plastik ay nang pohon Natal kanon plastik Natal lamon i cuci dan lain sebagainya. Alai lam leleng upikiri ngasalai mulai dok tamu agung, tamu ilahi, tamu mulia. Kesalahan paling besar, fatal. Gabe analogi nai Jesus naneng roy gabe tamutta agaya mang. Tamu na bedia, tamu na marmulia ago inang. Nagabe tamutta do. Apa nga to siya to tamu? Parsatokinad de. De parsatokinad do molotadok mau datang tamu agung. Satok kini adok korwa lilik tamu. Ado? Tamu na lileng dijabut ta? Jemol tadok menyambut tamu agung. Kita hanya membuat Yesus itu hanya sebentar di rumah kita. Jadi melotadok para dehod diri ainaeng rosi palua saleleng nileleng na. Dia akan hadir selamanya di rumah kita. Salileng-ileng na ikut do Jesusi miat diinganata dijabuta. Dang nai mana persatokina do. Aben nagawi persatokina pohon Natalok kan? Dangi? Audak sedia lasro aku mernida kiasan. Ijabu pesongoni. Ay gabi simbol parsatokinat sudi. Dakta sadari dang dungohi tataringot tu si. Molo dungo, oh. Keabadian saleleng-ileleng na do Jesusi naik komiat di bagasa rohaku, di bagasa todiku, di bagasa jabuku, di sude.
inganan di siau tinggal manak tadi. Tusoddo pangaradion ni Advent manyongsong haroro ni Yesus dang naharoro ni tam. Ay nga tubuy ba? Ngaro. Ope si Sakarias na di turpuhon mulo di bahasa asli terhata perjolo Benedictus hidup Zakaria. Puji-pujian. Memuji. Ay dong gotong cacat ni si Zakaria son. Dak porseba na tubuh si Yohanes Pembaptis kan. Gabi bisu. Sangat do bisu si Zakarias kan. Dipicak Tuhani. Jala ong godangi tafsir halak ede puji-pujian ni si Zakarias on. Kokto di parda hira nubuatan. Nubuatan taringot tu Yesus. Alai dang nubuatan. Ay nga di masa perjanjian baru si Lukas. Nunga masa. Bahasa ikon bayanon si Lukas. Godak kalak na suku-sukun ujui. Di Kaisaria di Roma. Jemaat mula-mula na di layanan ni si Aka Panuriran. Gudang masuk ke sukut. Manaringoti. Ayat diga do ro muse. Manaringoti parusia do turpuhon. Haroroni Yesus pa dua haliho. Ido na masa di tonga-tonga ni ruas ujui. Ngagudang namora. Ngagodang napistar, naong majalo, padidion. Ang gunajolo kada, ay posa kekaisaran Romawi do, iposa ka imam-imam besar do, ise na jonok tu Jesus. Aleod kom mate Jesus, hehe, jalanak tu surgo, Roma muse suku-sukun, ayat diga dumulak, adiga doro. Odo na naik pahingoton ni si Lukas. Nga siya na joloy. Nga siya mulai pada narobi. Halwao ni di parade debata jala di partikyat tasaunarion. Ima di bagasan Jesus Kristus. Dang nay baru biyon. Nung ngalilingon. Alai ommahoroa bakko ni hajol mau. Ay namaulan ninna mabekalak persea. Alai namaulan muse paluahon halak siya kaporsyona. Akhirnya jatuh cinta di ikan na. Ay molo tuju doli-doli na jolo. Nga jatuh cinta ibana. Ro manangis sepe yorai. Naktu siho. Ido yaw. Adang bagahi. Ido na baga diyaw. Kan ido mulunong jatuh cinta kan. Ido taringot tu haporsyaon. Alai mabekalak porsea. Istilahnya mabain halak jatuh cinta. Ipi na maulan. Odo na masa. Ipa torak-torang. Nung ngabe ngaro keselamatan ni. Nung ngasyan na joloy para di Tuhan ni. Jala marasing sian akka panurirang ninna. Ay na jolo molo panurirang hapor siya ni dang gratis. Dang cuma-cuma. Alay ikonadong bayaran. Perbuatan menentukan Anda selamat atau tidak. Kan itu. Masanya ke panurirak pisongon hidup. Sudi pada narobi songon hidup. Ngalok ko tidi rohaduhut pikiran nasida. Anggon haluaon nok pinasahat ni debata dang ala na burjuhamu
dang alana denggak kamu, dang alana hebat tamu, dang alana berbakti hamu, dang alana ni paradi hamu dirimu na dileo kamu na dirimu na tutuhani, dang alani alani lomo ni rohani di batas sabing. Hanya oleh belas kasihan Tuhan. Sola gratia. Karena belas kasihan Tuhan. Odo terus menerus nagabi persoalan ni hala na persea. Jadi itu dia mabayanon aka jasa, aka pabayanan nauli na burju, pabayanan na denggan. Adong gay pare tokot Tuhan inoni? Adong? Molo sian hapor siota dang rikot di debata sude na adong dihita alai rikot ibana tu hita dang na adong dihita boy do tatu sih dang na adong dihita alai dihita. Nah hita oddo na ni haholongan. Hita oddo na ni paluan. Dang na adong na diaw. Dang nalah hebat pikiraku. Jago wow marjabita. Jeges pamataku. Kuat botohaku. Dangi. Saya sopan santun, ramah, luar biasa, gentleman, dangi. Alai asi roha ni debata. Jalan atakas, orang cerdas, orang yang ahli matematik, ahli apapun, ahli teologi, orang paling soleh, ngatakas. Songon nadi dok ngisi Paulus di Roma. Dang adong be naso mar dosa. Orang yang paling pintar, orang yang sangat tekun ke gereja, orang yang sudah luar biasa saleh, tetap memiliki dosa. Ngadong rasa kecemburuan, rasa marah, rasa ingin diperhatikan, rasa ingin lebih hebat dari yang lain, ingin jadi pusat perhatian. Kan itu hita sudi. Isi na sosongoni. Uju saotik kalak dang paparohau kita. Isi. Hebat di. Sudi itu hita sosongoni. Sa fokus-fokusnya saya nggak ingin kaya sehebat-hebatnya dia. Sudi. Hidupan na idok. Holan ala asi. Ni roha ni debata. Odo nanaing roi. Odo nanaing di Papua. Tu sude ruas. Ngamarasing haluaon. Daksongon haluaon na jolobe. Napi namasa marhite-hite pelean. Korban-korban bakaran. Puasa. Ayah ugamo Yahudi itu nama perjolo puasa iportibion. Dan ugamo nasi. Yahudi. Sunat puasa itu Yahudi lebih dulu. Baru ribuan tahun kemudian ada ugamo asing. Mabai tradisi sunat, mabai tradisi puasa. Nah mendahului pertama Yahudi. Puluhan tahun sebelum ada agama-agama lain. Termasuk sebelum ada agama Kristen. Apa lagi? Yang marasing gue ada Yahudi dohut, agak Jews religion, dohut Christian religion arasing gitu. Jadi odona tuhita na panasa ni Sakarias asata puji madebata aidang adok pola na pinangido ni debata tuhita asamalua hita ia soholan hapor seaota nahibul natang tu Yesus Kristus naro do ibana jala
saliling nililingna. Molo oddo nata tiup, molo oddo nata haporsiai siat sudi hadiriotta. Oddo mabaik kita rade. Dakkolar rade manaon nahacit. Alai rade majalo halwon nama bailas ni rohatta jala margogo hita boy talu honotta akka masalah naro tu bagasa dirita rade marlas ni roha unakolar rade mengatasi akka persoalan menghadapi akka namasa on psikologina ninaka psikolog madok. Kalau manusia hanya siap menghadapi segala tantangan, ya dia kurang penuh, kurang wibawa, kurang pres, kurang segar. Alai kodo radi majalo aka pasu-pasu natabu. On cipata hita bolo nunggu akan adenggakan gabi hurang go pujian tu debata. Nadong dihita di bawah sadarta, saya menjadi terpuji karena berhasil, karena tambah kaya. Kan hidup kan? Di bawah sadar, nak pesota dok, nak pesota pangido, alai ido na marsi gorgor di bagasar roha, ni sudah halak na berhasil, yang mencapai hal-hal terbaik. Bawah sadarnya, ini saya. Ido bahasa Indo rade hita tong majalo akan nalehe akan adenggan akan prestasi-prestasi yang dahsyat. Molo rade hita disi lam lokok mahita mat debata lapta tadda lomoni rohana jala lebui hita mangulahon akka na pinangido ni debata tu hita. Amin. Moliate madiho ode bata nami bain mahami tutu radi dungo jala radi mangadopi saluhut namasa tarlumobi ma pangat tu sion nang rodo ho paloho kami saliling ni lelingna jala daksian pabainan nami jala daksian manang ahate nadong dihami alai alani holong mido dihami saluhutna. Tabai matutu ode bata akka pasu-pasum dihami sudi ruas. Jala toktong urupi akka namar sitaona. Tarumobi namasa korban-korban banjir di Sumatera. Mauliate do ode bata ai di leokodo tu sude huriam todi naulo mangurupi di patari dahod do alani ode bata martabba matutu asini roham dohot pasu-pasum di sude huriam naulo mangurupi akka na mangadupi parsitaonan tardumobi korban-korban banjir. Tabai ma itu tu jala bain ma di Natal naungro saluhut nei gabi pasu-pasu nauli tarumobi di akka jolma na makilala parsahiton asaboi gabi parhition pamaluponi saluhutna asimaroham marhiti-hiti Yesus Kristus si paluaham. Amin. Maredde hita hut papungu pelean. Asa
Hosianna Romaho tu bagasan rohanami nama nomu ale Yesus Tuhan nami Rasul rohanami Mulabun kudusi. Holantina maju aja. Hosianna Rajani Ayat sada ama.
anaknya Raja David rotu hita bantu redalam nai asa pengaturata bain Tatanya koma peleata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni salu siliho leona denggan do nasa ulibasa na mauliutus kupasat hami ma sian nani leo mitu hami pelean nami tuho sai jalo mai gabi wap na husus di jolom pasu mai jala ramoti asa hupar haseang hami peleanon pati bulhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang nisi leho-leho mituhami asalam girgirhai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Ale amanami na di banua gijang sai pinarbadia ma goarmu sai Roma harajaonmu sai saut ma lomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa Tuhan unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago Mulak mahamu tunggu siapari mangadopi saluhut namasa di bagasan haporseaun naung rodo Jesusi saliling nililing na mangurupi jala paluahon jalo hamuma pasu-pasu nasian ibana. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amen.
Dihita sudah anggota paduan suara yang mau kebaktian di tanggal 25, supaya jangan keluar dulu, kita latihan kor gabungan dulu ya. Asa efisien waktu nak. Jangan keluar dulu kita yang ikut paduan suara. Mulai ate. Bagi kamu mah partitur nih langsung. Lasroham Jerusalem Boru Sion Lasroham